Program nama saya adalah Sebastian. Oke, mari kita mulai. Tapi mau tulis apa? Oke. Mari kita nonton ini. Ayo kalian dengar aja ya. Lanjut aja, kalian bel jangan pakai, jangan lupa pakai like aja. Oke, sekarang kita bakal main ini ya. Kita bakal ngajar Erpan gimana main keran yang baik dan benar. Lihatin saya main nih. Let's go. Serara. Kena tipu suara Gimana? gue. Kita juga punya 5 kesempatan ini. Saya udah lihat Erpan main ya. Caranya? Mungkin yang doang boy, please lah ya. Oke, ceritanya kita ditangkap oleh nenek-nenek geblek. Oke, ini udah diatur sama Erpan. Nah. Oke, gitu doang ya. Woi, Granny, mana kamu? Saya nggak takut. Siapa lah yang Granny? Oh my god, ini kenapa mukanya busuk, lebih busuk daripada Anto ya? Busuk lagi terus. Gitu. Nah, gitu orang suruh main, boy. Ya gitu. Aku bodoh. Anjir. Jangan ketawa-ketawa aja, ini saya sengaja ya. Tuh. Dapat pulsa. Let's try again. Bahasa Inggris saya betul ya. Backsoundnya lumayan serem tapi. Itu kenapa jatuh, boy? Saya nggak takut ya, please. Ya percaya, saya percaya, woy. Percaya siapa lah? Masuk si gembel nih. Bikin meja apa mbak? Oke, dan saya baca komennya katanya Master Green ini nggak bisa ngeliat ya. Dia cuma menggunakan Minus dia. Saya nggak takut. Kecakaran anjir. Kali itu kelihatan. Ini apa? Irfan. Yang satu lagi siapa? Nih. Batu biji. Capek nggak ada kursi ya di sini. Bayangkan dia masang trapdoor. Oke, please. Oke, saya langsung lari. Berapa? Bandel ya. Ya kerceng. Ini ketawa-ketawa doang. Jangan ketawa. Entah apa? Penakut. Satu guys. Itu Apanya penakut? mana Granny ini neneknya Anthony? Siapa? Please lah ya. Please lah. Ngapa ambil pocim? Oi. Kiri. Buruan. Ya nggak usah tegang, bolos boy. Jangan salah. Enggak, saya nggak tahu. Emang batuk saya kayak gitu ya? Batuk saya emang agak aneh, nggak usah ketawa ya. Kenapa lagi kalian batuk? Emang kadang saya suka batuk nggak jelas gitu ya. Ya Master Bijix. Oke, ini kesempatan kita yang keberapa saya nggak tahu dah. Ambil, boy. Ini trapnya kenapa sih ada, woi? Iya ceritanya. Oke guys, itu aja video. Kalau mau klik subscribe apapun jangan lupa klik oke. Bye. Irfan biji.